Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашәарҭареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭа ахаҭарнакцәа ироуз оперативтә информациа инақәыршәаны Аҟәатәи афизика-техникатә институт иаҭааит. Урҭ адырра роуит араҟа изакәанымкәа амаининг фермақәа ықәгылоуп ҳәа. Аха уахь аҭалара ус имариамхеит, аихатә ашә ыҵарбаҟа иаркын. Анаҩсан ахыбра ҳакәшаны егьи аганала ашҭа ҳҭалар акәхеит. Абри ижәбо ахыбра қьырала хаҭалатәи аусҭкылаҩ иҭоуп. Ишыжәбо еиԥш, иара агәара акәыршаны иҟаҵоуп. Аԥшәма ида аӡәгьы аҭалара азин имаӡам. Араҟа ҳанааи, уахь ҳнеирц азыҳәаны аԥшра ҳақәшәеит. Игәыгәҭажьны иҟоу ахыбра акәша-мыкәша абардроуп. Ахыбра ахаҭа Аҟәатәи афизика-техникатә институт иатәуп. Қьырала Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҭоуп. Академиа еиҭа қьырала ахыбра хаҭалатәи аусҭкылаҩ инаҭеит. Ҳаԥшнаҵы ахыбра ҳакәшаны игәаҳҭеит. Амаининг фермақәа шықәгылаз азы гәыҩбара ҳазцәырымҵит. Урҭ ирхылҵуаз абжьы ашҭа иҭыҩуан. Анаҩс аԥшәма ашә ҳзааиртын, аҩныҵҟа ҳаҩналеит. С-9 ҳәа изышьҭоу 50 ферма ыҟоуп араҟа. Аспециалистцәа излазгәарҭаз ала, сааҭк аҩныҵҟа 2 киловатт рҟынӡа афымцамч амчхара агоит. Иофициалтәым информациа ала, арҭ афермақәа раԥхьаӡа иқәдыргылаз ирхыԥхьаӡалоуп. Ари аихагылаҿы иара убас иқәгылоуп ӡыла аус зуа амаининг фермақәагьы. Аинститут ахәбатәи аихагылаҿы ишыжәбо еиԥш, абарҭ амаининг фермақәа ҳәа изышьҭоу амругақәа гылоуп. Абыржәы ҳара ҳанхала ашьҭахь ҳала ишабоз, абарҭ амаининг фермақәа аҿырхит. Аинститут аҿы иқәгылаз афермақәа русура аанкыланы ашәамҳәара аадырхеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭеи Аҟәа ақалақь афымцатә усбарҭеи рхаҭарнакцәа. Иахьа аинформациа излаҳамаз ала ҳааит аинститут ахыбрахь. Ҳанааи, аԥшәма дааҳаԥхьеит, аԥшәма данааи, иааиртит. Ҳахьааиз иаҳбеит амаининг аферма шгылаз. Убри амаининг аферма аусурҭа аанкылоуп. Азакәан ҭыҵаанӡа абри амаининг ферма аусура иалагар, аԥшәма амаининг афермақәа иахьа иҳарцәаз шьарнахыжьҭеи аԥшәма иҿаикыр, ашьаус дақәҳаршәоит. Аминистерство аекономики акомиссиа ҳадҳәалоуп. Ҳара ҳәа Черноморэнерго, Госстандарт, СГБ, аха ҳазегьы аус еицаҳуеит, уаҵәы ҳахьцо макьана иҳаздырӡом, џьара информациак ҳаур иахьа ҳцоит, мамзар аиҳабыра ишырҳәо убыс иҟаҳҵалоит. Ас еиԥш иҟоу агәаҭарақәа мҩаԥысуеит есыҽны раион цыԥхьаӡа. Амшын Еиқәа афымцамч иҳанаҭо информациала, изакәанымкәа аус зуаз 95 ферма аҿырххьеит, иара убри алагьы ахы иақәиҭыртәит 35 мегаватт афымцамч. Иазгәаҭатәуп, аԥҵара 24 рзы Аԥсны Жәлар Реизара иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны амаининг фермақәа русура аамҭала иаанкылазарц шахәҭоу, аха убри аан иҳәатәуп ари ақәҵара абжьгаратә ҟазшьа шамоу. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.